Kandi abanyambarara nk'oku murikukimanya egi ni city so city and especially in a place like Mekanising street we cannot tituka tukwikirizaho ebizimbe ebiri omu muringo nk'ebyo. Omuntu waaba noyenda kwombeka first of all omu myanya nk'egi ey'omu tawuni ei turikweta CBD, Central Business District, titurikwikirizamu temporary structures. Ekyo niinyenda abantu mwena mukimanye. Temporary structures n'ezirimu we are establishing ninga shi turiyo nitukora a business park ei turikweta Amagara Business Park neija kuba erikora n'orya. Abantu boona abaine ebibanda, manya garagi za motoka, ebibanda by'embaaho, ah'okubaizira, abo boona niyo turikwenda kwija kubatwara. So titurikwikiriza any temporary structure omu tawuni. Nitwenda abantu bombeke ebizimbe birungi, shopping malls, shopping arcades and that's what a city really should look like. Kwonka titukwikiriza ebintu ebi na kandi omuntu weena oragyezeho kukitamu oba ni nyekiro yaaba ni ryari itwe ahu turikukishangiraho as soon as we notice it nitwija kukishenya. Nitwenda twombeke etawuni nungi ebonere na n'abo aba makye yes nk'oku naagamba twineho emyanya ei tubatebeekanisize nk'ogu ogu naagambaho ogw'Amagara Business Park nibaija kuzayo nibakora. Titikugira ngu nitubabinga omu tawuni, kwonka buri kimwe nitwenda kize aha mwanya ogu kishemereire kukoreraho. Any developments in town, we request the public to cooperate with us, always seek permission from us for any constructions. We have a very capable unit, department here.